Tóile aró zibá Muhammod Cakir bái, ar Mondu ziyán Baluháli asé. Fohálir Baluháli hoóde Mondu uttor uwá. E Fohálir Baluháli. Tóile aró zibá Cakiror bái Afizuddin. Híba zibá dhoóñr asé. Afizuddin hoilé Cakiror bái boro uwá. Ar uggúa asé bái zibá Abu Soiyod bái. Ar uggúa asé zibá Muhammod Soiyod bái. Tóile aró Muhammod Soiyod zibá bái asé, ehón táke de Malaysiar bukor mazé. Ar uggúa bái asé zibá Muhammod Ayaz bái. Tóile aró bái Muhammod Ayaz Malaysia zaibólla zadde héçe. Há bái, dóra fori ziyólot accíl, ehón tó asé ziyólot tó ar goi, ehón asé Bormar mazé. Tóile aró bóin asé sairgúa, bái asé de añctó. Aró mar fore tará asé de 12 zon. Tóile aró Cakiror bafor nam óilde Muhammod Hosen hoilé aró bekkúne siné Fohálir Baluhálir mazé. Tóile ehón asé bortomanot de Bangladecór kemfot ziyán Baluháli 2, aró de asé kem 11, aró asé de bolok óilde E1 or mazé. Tóile aró hás gorí tará na pec gorá Cakir bái, aró 2023. Aró cóñço báiye tará na pec gorá de, zibá Holida Tukurar bái Ayas asé. Aró ziyólottún algói ere ehón Bormat asé. Tóile aró dalalor fandot tóri zettór mazé bái bidec zaibólla gil, zai no fare, Bormat mazé asé. Tóile aró 2023, 9 mac, 15 tarík loi tará na pec goré Cakir bái. Hé Cakir bái, hañdi hañdi niti Ayas olla sinta de gorí, báiyor hóbor no accíl ar boóut din dóri. Muhammod Husenor fua de zibá, aró Muhammod Cakir bái, aró Husenor zibá fua, Muhammod Cakir aró bái, cóñço de bái de mori zargói, boro bái olla. Doktor bekkúa duri ai, báiyor dehá honó mikká nái. Doktor kemfot duri ai, báiyor dehá honó mikká nái. Ador bái de mori zargói, nizor bái olla. Ayas ar de zibá nam, bái olla mori zargói Cakir bái, zibá ar de Ayas bái, mori zargói tuáñllai, fañjja dóilla kemfot beraita mili Cakir bái. Ó adoror bái, beraita de fañjja dóilla tini wade bái, ek mar feçor tará accíl añctó bái. Ar de sairgúa hát zafoi, ek mar feçor añctó zon bái. Aró accíl sairgúa bái, oinno zon de nizor dóilla noóibo re afon. Ókkol mikká de duri sai, báiyor moton kiyé nái. Ó Ayas, tolla gila, ma baf bái bóin felai. La. Hé dalalor fandot fori, bái wa gel goi gotún noli. Hé dalalor fandot fori, bái wa gel goi gotún noli. Ó bái, en furibo age de no zani. En furibo de zanitam, gotún noli to, gotún noli to no ditam. En furibo de zanitam, gotún noli to no ditam. Baf ma hoódde bukot bazai rakítam. Ma baf mori de zargói, nizor futo Cakir ollai. Ma baf mori de zargói, nizor futo Cakir ollai. Ó Cakir, ehón go, ó Cakir, hoódde bái Ayas ehón górot nái. Ayasor monnot gorí, górot táki no fari, añárar Ayas felai táikkum keéngorí. Tóile ki gorér añár hála? Ene furi bada zanitam, gottún zani to no ditam. Hono de, Ayasor maya baf de, aró bái boin de. Ene furi bada zanitam, gottún zani to no ditam. Andor botor zate bazai rakitam. Edalailar fandot bori, ammate Ayas gottún noli. Edalailar fandot bori, mata Ayas gottún noli. O futu hondukot foli, Bormar aró zennan accíl, Mokka beror ziyól hánat goli, zennan aró jam. Marjan aró ziyól hána, Mok Bormar ziyólot goli, o futor fari geli goi fari. Lala. Age zodi zanitam, fane gottún noli to no ditam. O butore ukot zaira ditam. Ma bape sinta sinta zargói de mori, górot táki no fari. Ma bap sinta zargói de mori, górot táki no fari. O futor monnot uille holiza hander ken gori. Boinnar hander gór bútore mastor sullun eri di, mawa hander gañdha duare, gañdhar muagan dóri. Bafe de báiyain tuáñraró decólle duri. Ó báiyain de, hombor sadde aró guri guri. He fualla fetture de ken gori, bordac gori de no fari. Holizar bútu geli goi ken hazi. Edalailar fandot bori, mamma tai asé gettún noli. Edalailar fandot bori, edalailar gel gettún noli. Ó dalaila, dili de kual fari. Siba taran foder bái, tuáñrar singar Háfez bái. Allah de ekka dua goijjo, taran bori dibolla. Tóile añára lombor óiye de 01610271009, acá gorí kontak gorí lab faiba, tuáñra singar Háfez bái. Eto gorí de tuáñi sai, hono miká hóbor nai. Eto gorí de tuáñi sai, hono miká hóbor nai. Mamma tai Ayas golai dile, Bormar jahanar bútore. Ó bútore golai de fele, Bormar jahanar bútore. Ziyól haçer boddin dóri, hóbor fai edin loti. Ziyól haçer boddin dóri, hóbor fai edin deri. Ó fute hander ken gori, edalailar fandot bori, bawa gottún arot noli, bamma hodde kual gel goi fari. Ó dalal, bezur tuken bezur banaili. Ek bafor ek mar fut, accíl aró ancto zon. Ó boni loi, boni sari gua loi, milaila 12 zon. Edalaila bezur tuken bezur banaili. Ó dalal, añárar kual furaili.